Штаты Лохан Чечимах Бехулигар Тиабдер Солхас Дасиринен Бустан Турар, Юрдик Юрил Ахуат Ситимен, Уон Тоус Тиреган, Мус Тоус Олан, Гамин Оникис Кунютен, Сетти Хюшека Кихе, Уота Сухолорор. Кахалганы Дирингетен, Гамин Уон Тирдис Кунютен, Стационарная Сибестре, Эмия Буставыт. Бәйбәлеккә бу күннерге үчүге ирбет булустагыл булжаккал жар. Уот арақсарын кытта Василевтарга кескил мағығын әті продукциятын урдарбыт. Надежда Неустроева олын кытта мағығынтан суруктақ келен шашлык әтін ылақыл жарыгар түбестебет. Бәйтін қағас әтін няппатчы ирәлігіне кылмүтчі бұхабыт. Бүгін көрді бүт. Бартерен қалбыт. Түет күл әппетін, аспыдын көрді бүт. Саңа көрді бүт. Үс күн тұрар деларгі. Халан кемигер тишимахтар өрүй уаттара барар. Тоғуған ағы секетігін чағы сылларыға икі игі тие бұлыргылы уата хоқылар бұттар. Білеген тишимах өйгі сығыла маннық оқыққа астанан көнін барыр. Августина Кимовна сайыңы желяқ болан бұл күчімеғай күндерге ики астағы олар бұттир. Оқпыдар күніскі кеңі аспытын оны бағыран кемігі тоқтақпыт, харайдақпыт, онқапыдан өже оттамыт, онна көстен әбет. Олық тоқтыр бұқұрдық ұйы инан әрейдер өрі бұстар от сетімен ағар серін оларытан өссек кетігінші 15 сылығын қолды бұд бұрайығынан қочонан болбаққа аян солын батыға тардалары болар ден бағылақтар. Үбілігін тәнігінден сотылдан ер, үлеті ғытылылы бәт, оны табиғы Якут энергияларға қаста мәғуриян, правительствамия, абрышасығын мұппыт, маны правительство чөтігер. Ол көмірін әте кризис болан қағылан әте өлезер тоқтатылыр. Оттың бұл пайвады көрдерді әте қаян долар ең ада ең. Білген бігіға от соқ, сол соқ, сібәс соқ, от соқ болан қайдары олық бұт тоқтан қалбы күрдіқ. Уот сетемен сөргіті уу түхен аян сыры олықтондығына рә сағыланарынан, олықтоқтар сасқы сайыңы күндерін санаң кығалғаттан отут сетті дезілі сақастыған олыр-олыр. Жанна Бурмистрова, Накенсивина Куров, Сақа телевидениеті, Таатта, Чичымақ.